Hai, ketemu lagi dengan saya Bang Jos Right. Kali ini saya akan membahas soal VT sebelumnya ya. Sebelumnya terima kasih banyak untuk PT Bluebird sudah diizinkan gabung dan tidak ditanggung klaim-klaim ini. Tapi sekedar masukan untuk PT Bluebird. Salam hormat dulu, maaf sebelumnya. Untuk di bagian OPS, tolong diketahui kondisi di jalanan tidak semua seluruh Indonesia itu kondisi jalanan itu sama. Ya. Untuk PT Bluebird, tolong kebijakannya dirubah ya. Karena baru gabung kita sudah hati-hati tetap kena klaim seperti kayak gini ya. Yang tertera di sini. Semoga kedepannya makin sukses, makin jaya dan makin berjaya selalu di aspal PT Bluebird dengan umur 54 tahun ya. Untuk PT Bluebird tolong diketahui kondisi jalanan ya. Karena bisa merugikan driver yang bergabung, terutama Pramitra ya. Pramitra atau menjelang mitra ya. Baru gabung, kita tidak tahu kondisi di jalanan, sudah hati-hati tapi kadang ditubruk, kadang juga menubruk karena kondisi jalanan itu tidak semulus muka bedak tapioka ya. Jadi kadang ada aja kendalanya di jalanan. Untuk pihak OPS PT Bluebird tolong diketahui kondisi jalanan ya, dan izin dirubah kebijakannya karena kita hanya mencari sedikit rezeki di PT Bluebird ya. Ya, untuk PT Bluebird saya melanjutkan aja di VT sebelumnya. Kalau ada salah-salah mohon dimaafin. Semoga untuk PT Bluebird makin sukses, makin jaya selalu di tanah air ini. Ya, untuk PT Bluebird makin sukses ya. Izin saya buat VT ini. Semoga PT Bluebird makin berkibar selalu di tanah air kita ya. Oke, sekian dulu dari saya Bang Jos Right. Salam satu aspal. Wah.